Malawi Today. Amalawi anzanga, ine ndi game changer, sindimaopa wina aliyense. Ndabwera ndi uthenga wa nzika ina iliyonse ya dziko lino la Malawi lero, kuti mudziwe chimene chikuchitika kunja kuno. Ndipo mutadziwa titengepo stepe chifukwa Malawi ndi wathu. Malawi tikumumva kupweteka kwambiri. Malawi tikumumva kuwawa kwambiri. So ndimafuna ndipereka uthenga umenewu kwa ma MP yathu, ndipereka uthenga umenewu kwa Achakwera ngati president wa dziko lino la Malawi, ndipereka uthenga umenewu ku Japan zonse mdziko lino, ndipereka uthenga umenewu kwa anthu achipembedzo mdziko lino. Ndibwereze kuti ine sindimaopa wina aliyense, ndipo palibe amene angandikhadzike pansi kuyankhula ngati Malawi, palibe amene angandiopseze pakuyankhulira ndi kumenyera ufulu wa dziko langa. Ine ngati Malawi wokonda dziko lake sindimaopa wina aliyense yayi. Amalawi anzanga konse kumene muli, ine ndithwerere nyenye Mr. Game Changer, chikuni cha usindimaopa nzukwa wokha. Above all, ndimaopa Yehova wa makamu. Ndimafuna ntero kunena kuti dziko la Malawi sitivomera kuti wina atenge mphamvu kuposa malamulo. Dziko la Malawi sitivomera kuti kagulu kena ka wanthu kazisintha malamulo a dziko lino, kapena kubweresapo malamulo owononga dziko lino, azibweresapo malamulo chifukwa choti akuopa munthu wina. Zimenezo Malawi muno sitikuvomera ndipo sizichitika. Ndipo ndiyankhule mawu otere kuti potengera mmene Malawi tikumvera, ife ndi okufa kale, tikuenda kufafa, tikuenda mitembo yoyendayenda, ndi sitikuopa wina aliyense, sitikunjenjemera ndi wina aliyense. Kukhapidwa tikhapidwe, kuphedwa tiphedwe, koma sitikuvomera kuti wina atenge malamulo a dziko lino ayike m'manja mwake, wina abweresepo malamulo ache ophwanya ndi kuthesa democracy m'dziko lino la Malawi. Sitikuvomera zimenezi. So ndimafuna Malawi lero mundimvetsetse kwambiri, chifukwa ni nthawi yona kuti kaya ndikuphedwa tiphedwe, kaya ndikukhapidwa tikhapidwe, kaya ndikumangidwa timangidwe, koma sitikuvomera kuti dziko la Malawi tichoke pa ulamuliro wa Japan zambiri, tikhadzikike pa one party system. Remember, Malawi ndi democratic country, therefore no one amene ali ndi mphamvu zoposa malamulo oyendetsera dziko lino. Tinavomera dziko lino kukhala ndi zipani zambiri, ndipo palibe wina aliyense ali ndi ndalama alibe ndalama, ndowuluka ni mfiti ndi sataniki amene angasinthe malamulo amenewa. Ndimafuna nditero IMCP mudziwa kuti Malawi akulira, malo motibweresera ife mayankho pa mavuto amene tikukumana nawo, mukulimbana ndi zosalimbana nawo, malo motibweresera ife chitetezo, tikuphedwa, kukhapidwa, kudzunzidwa dzikoli, mukungoyang'ana katundu akukwera everyday. Zira limene linali pa 40 kwacha munthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika, lero zira limene lija lili pa 400. Palibe chimene mukupanga chimanga chafika 100,000. Palibe chimene mukupanga chimene nthawi ya Professor uja chinali pa 5,000. Palibe chimene mukupanga. Amalawi tikulira osakhala masewela. Koma uthenga umene ndabweresa mmawa uno wa Malawi, remember, lero ndi pa 1 February la Sabata. Mwina muizoona ngati ndikuyankhulabe ndili mu chaka cha 2024. Ndimafuna ndikuuze na Malawi kunena kuti no chipani cha Malawi Congress Party chaika chithumba cha ma MP cha ndalama zochuluka kuti awapase kuyambira lero, akhala kuimbiridwa mafoni, kukumana, kupasudwa zindalama, and amene ali pasogolo pa ntchito amene ni munthu wina wa business. Sindimunena lero zina ndikumpasa ulemu munthu wina wa business, ndi amene wanyamula thumba limene kuti akumane ndi ma MP wonse, wauza kuti pamene mukupita ku parliament mukabwereseko biru ya age limit, ndipo mukaivomereze kuti ikhale lamulo kuti munthu amene wafika zaka izi sakuyenera kuti aime nawo apikisane nawo pa president, munthu amene ndi wachikulire. Remember Malawi, Kamuzu mene amaima 1994, I was there. Kamuzu anali ndi zaka 94, mene amaima mu 94. Ndimafuna ndiyankhule chonchi. Amalawi nonse mukukumbukira bwino kuti Kamuzu mene amaima
analiso ndi brain surgery imene nthawi imene yoyo amalandira mankhwala ake ku Garden City ku South Africa, but no one amene anayima nkumulesa because unali ufulu wake kuti ngati nzika ya dziko, ngati tate, ngati munthu okonda dziko lake ndi maganizo ake, ngakhala anali chigawenga chakupha choponyera anthu kung'ona, anthu anamuvomera sana mulesi. Lero lino dziko la Malawi takhala tikuyenda monyansa kwambiri from 2020 kuzafika lero. Zinthu zafika pokwera. Amalawi mwina simudziwa, pofika September dziko lino kukhala zinthu zoopsa kwambiri kusatira mavuto akukwera kwa zinthu mdziko lino. Therefore, chifukwa cha mantha, chifukwa cha kumuopa Profesa Arthur Peter Mutharika, apangiridwe lamulo loti asayime nawo. Amalawi, Profesa Arthur Peter Mutharika sali koyeka ngati presidential candidate ku dziko lino. Tili ndi Akabambe, why Akabambe? Tili ndi Atupere, why Atupere? Tili ndi Prophet David Mbewe, why? Tili ndi Joyce Banda, why? Tili ndi Enoch Chehana, why? Only Professor Arthur Peter Mutharika. Muziwe cha Malawi, kafukufuku wa Afrobarometer, komanso kafukufuku wa MCP wachinsisa amene anatuma akadaulo awo kupanga kafukufuku akusonyeza kuti zisankho zimene zikubwera zimolingana ndi Malawi lero mene alili, mene wayendera kuchambira ku 2020 zafika lero, mene zinthu zakwerera, mene Amalawi akumenyeredwa, mene anthu akupheredwera mdziko lino. Amalawi akuna kuti tizapereka voti yathu kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Ichi ndi chifukwa MCP afuna kupereka zindalama zochuluka kwa ma MP athu kuti akavomereze bill ya age limit, kapena akavomereze bill yokaniza Professor Arthur Peter Mutharika kuti asayime. Ndimafuna ndikupempheni mogwira mwendo ndikupempheni mogwira mwendo wanu ma MP nonse. Sindikusamala ndinu Amalawi Congress Party, ndinu UTM, ndinu PPDPP, kanda afford ka Stepani Change kan ma independent. Chonde bill iyi osakavomereza ndibwereze ma MP osapanga nawo mistake. Amalawi akulira kopsa, mizimu ya anthu ajamwalira mopanda mayankho eni achi. Amalawi ajavulala zimangirira. Amalawi amene afa muzipatala kusatira kupanda mankhwala ndalama zitabedwa ndi boma ili. Amalawi aja amene akuzimangirira ndi mavuto ochita kupanga dala ndi boma ili. Amalawi aja amene anafera mchikangawachi, mizimu yawo, magazi yawo, misozi yawo ikhala pa inu ma MP ngati mutavomera chonyasa ichi kuti chigwere dziko lino la Malawi pochivomeretsa. Amalawi jiwani, MCP akonza wani akutafuna abwerese bill yoti APM asakaime, amene ali chiyembekezo ni mpulumutsi wa inu nonse. Amalawi akonza bill imene okhala ibweresa pa 2020 pogwirisa ntchito makoti inavomeredwa ya 50+1 kuti munthu wina aliyense amene angawine pa upresident kandi pa MP azipeza 50+1 kapena kuti azipeza overtaker ya mavoti anthu amene avota ku chikolo. Therefore, chimene chachiona kuti sakwanisa, kafukufuku wawo ampanga mwina muli mosaona kuti adzakwera saza wina, sazafika ngakhale 25-30% ya mavoti pa 100. Ndiye chimene chiona ndi kuphwasula, ndi kupereka zindalama, muthane ndi APM age limit, mukachoseso 50+1 lamulo lisagwira ntchito kuti tizabere mosa nyangerera ndi mosa sekerera munthu. Ndimafuna ndipereka uthengawo. MCP Amalawi atopa, and Amalawi akumva kupweteka. Ndimafuna ndipemphe mazi bishop, anthu azipembedzo zosiyana-siyana, anthu ama business, ma civil servant, ma politician, muime ndi Mr. Game Changer ulendo umeneyo. Andi palibe kusekerera, ndiyankhule pano for the first time. Bill iyi kungoyerekeza kuti zinthu ziwiri izi zapangidwa pasi ku parliament. Malawi munomo musokonekera, ndipo mwazi uja umene amanena president athu achakwera kuti mwazi wanga udzakhala nsembe yoyendesera dziko lino. Amalawi tonse mwazi wathu tiupanga kukhala nsembe yokukonjezera niniyo pa mwazi mmanena uja. And for the first time Malawi tionadi zazikulu zoopsa zikuchitika because no one amene akhale chacha ndi kusapota kapena kuombera m'manja zawo chitsiru zimenezi.
ndinene pano kuti IMDF akulira asitikali athu, apolisi akulira asitikali athu, dziko lonse Malawi tikudandaula. Therefore wina abweresepo malamulo amene akuoneka kuti palibe democracy. Ifa Malawi tiombere m'manja sizitheka zimenezi. Ndimafuna ndichenjeze ma MP athu kuti for the first time kuyerekeza kupanga mistake, MP wina aliyense asayerekeze kuzatuluka ku parliament ndi kumabwerera ku constituency. MP wina aliyense, remember Usman Imedi amene anafera dziko lino la Malawi pochita kukhapidwa ndi kugendedwa ndi myalangati chirombo. Zimene zija ndinene chonchi kuti history is a best teacher. Malawi akakwiya, this is time now for you to see a little angry Malawian. Ndimafuna ndibwereze mawaona kuno ma MP atu sitikukopsezani, inu tinakusankhani ndipo inu mukufuna mpando tikusankheni soni, osakapanga mistake yononga dziko lino. Ndifuna ndimalize ma political activists ena mwalandira ndalama kuti muzipitilira nkumayankhula za uchitsiru ndithana nanu, koma ndimafuna ndiyankhule pano Malawi posachedwa ndikuyankhula pano. Anthu akufuna kwabwino ati pasakuthekera kuti tiyankhule apo ndi paja maka pa ma radio ndi ma TV station athu Malawi muno, kuti ma diplomat anzathu amaiko akunja akajembe komanso maiko akunja aone kuti we Malawians, we are not ready for this bill. We are not ready pa za uchitsiru zimene kubweresa Malawi Congress Party. Ndeni mafuna nditero kuti tikhala tili pa TV now and again kudzudzula komanso kukuzani ma MP komanso ma social media monse tienda ndi kuuza tundu wa Malawi kuti get ready. If you see kunena kuti ma MP athu apanga zosagwirizana ndi kufuna kwa athu, MP amene angokwera ndege kapena ende chonyang'ama zipita kunja asazaonekeso nkhope yake Malawi muno. Ine ndi game changer. Ndimafuna ntero kuti Malawi konzekana. Kaya ndikupha atiphe, kaya ndikuti khapa atikhape, takhapidwa kale, taomberedwa kale, tili kale mundende. Mavuto amene dziko la Malawi tikukumana nawo ndi more than kutipha, more than kutikhapa, more than kutimanga. Amalawi tikumva kupweteka tili pa moto. Afuna swati onjezere ndi kutitengera kutichosera pa mndandanda wa anthu okaima nawo pa chisankho amene munthu ya Malawi ali naye chikhulupiriro chonse, pokhala kuti muulamuliro wa munthuyo Amalawi anagula chimanga half thumba ya 50 kg 2000. Amalawi muulamuliro amene anagula 50 kg yonse 5000. Muulamuliro wa Amalawi amagula zira 40 kwacha, lero lili pa 400. Muulamuliro wa Malawi amagula 5 lita ya mafuta 70,000, lero ili pa 34,000. Amalawi muulamuliro wa magula mafuta gari moto 650, lero muulamuliro mafuta tikwagula 10-12,000. Amalawi zona tikavomere wina akampangira upo munthu amene kuti asaime nawo pa zisankho, akampangira upo munthu amene kuti ampweteke amushimise ife tikalejet. Ndimafuna tiyankhule chonchi sizitheka Malawi muno, ndipo for the first time mwadzi wa Malawi wina aliyense kumva kupweteka ukhaladi woyendesera dziko lino. Ine ndi game changer. Amalawi tili limodzi, ndipo nonse amene mumadziwa kuthandiza tikukonzeka tikhala pa maradio onse Malawi muno kuluza dziko lino, ndipo tikhala tikuchenjeza ma MP athu, tikhala tikuluza dziko and tiyendera limodzi. Koma sitivomera, sitiopa, sitichita mantha. Malawi belongs to Malawian. And palibe munthu ali ndi chuma watibera, ali ndi mabiliyoni walemera, agule anthu asagule anthu, anthu akagula kutigulira ife Malawi. Mifuta katsigula atigulira atatipefe amene so tifuna kuti